lug ntxig liag li no, tag kis no sawv ntxov ces tub tuaj tab tom tuaj lug lug, qhov ntawm cuab lug li no. Poj niam li poj niam, txiv neej li txiv neej lug. Mas no ces twb muab tso dej qhuav tas ib si li no li, zoo li tshaj plaws li. Peb cov poj niam no lug tsis lag ib yam cov txiv neej xwb na. Muab no tseem paub lug li os hos. Peb lug ntsug los lom zem kawg, coob tshaj plaws li os lawm. Lug tsis los ob hlaus, lug ib hlaus ib hlaus nqov xwb los. Hab ntsws lag luj no lug thaj zoo lug li hos. Yog mam phuav nyob, tshais tuaj lug hab nyob. Lug ntsws lag lawm. Poj niam ces lug ntsws lag li no na, peb cov poj niam mas keej kawg, peb tuaj lug los npaum no ob tug tau qhov tuaj na. Cov poj niam mas keej lug ntsws lag tiag tiag. Lug ntsws lag li no lawm, yuav tau yub cog tiag tiag lawm, yub yog cov saum no na. Yub twb loj li no, yub zoo tshaj plaws li lauj. Muaj nyog 20 hnub xwb cog tau na. Tom tej no los lug lug ib txuas ib txuas li no. Nag mas lug lug li hab lawm, lug tsis tau li. Ob tug tau qhov tuaj txog ntawm qhov tim hauv ib pliag mam rov lug na, qhov tim hauv tso dej lug lauj. Ntsws lag tiag tiag na. Thoob plaws no tom ub koj yeej lug huv si na, tab sis tsis qhuav dej lug ib txuas ib txuas li no os. Peb cov poj tom no ces ib tug txiv neej thiab ib tug poj niam lug tom no tuaj, ho kuv lug nruab nrab tuaj na. Peb cov ntsis lag ces kuv tus txiv ntxawm kom peb tuaj lug no ces peb lug li no xwb os cov phooj ywg, vim tias tsev no loj loj ces xyoo no lug ib txuas ib txuas na, lug tej txuas me me xwb os, tej txuas loj loj ces tsis lug na. Cov liaj ntawm no tsis yog kuv li os, yog kuv tus txiv ntxawm li na. Kuv tus txiv ntxawm kom peb tuaj sib pauv zog lug no na. Sib pauv zog lug lwm hnub lawv ho li tuaj nrog peb lug no na. Ib txhia lug lug tog tom no ho ib txhia nyob puag tom no ub. Twb loj li no, ib txhia twb haiv liaj, txhia twb lug ntsis ntag, ib txhia tseem haiv haiv liaj. Peb ua tas, peb ua tas li no peb lawm tsev lug, cav hauv maiv xwb.